vanemad ja sugulased armastasid mind ja vist see oli kõige õnnelikum aeg minu elus. Juudikogu, palju juudid oli seal, aga seal oli sinagooga, ma ei tea, vist sinagoogi ei ole, aga oli midagi, kus palvetasid. 14 июня. Вот этот день, страшный, судьбоносный день, 14 июня. У меня сохранились в детском восприятии некоторые фрагменты этого дня. Раннее утро. Мама вся в слезах будит меня. Я открываю глаза и вижу, что у входной двери стоит солдат с ружьем. В комнате какие-то чужие люди в военной форме. Ко мне подходит папа и тихо, так ласково говорит: «Вставай, доченька, мы уезжаем». Хочу взять с собой своего любимого рыжего кота, Вилли. Мне не разрешают, я плачу, машу ему ручкой и говорю: «Я тайга, Вилли». Нас грузят в грузовик, в кузов и везут на железнодорожную станцию. На станции стояли вагоны с решетками на окнах. Как потом я узнала, для перевозки скота вагон. Нас с мамой загнали в один вагон, а папу повели дальше. Сказали: потом будете вместе. Но это была подлая ложь. Через пару дней, наверное, как мама говорила, наверное, через пару дней на остановке женщины обнаружили, что поезд с мужчинами исчез. Как мама говорила, наши вагоны с женщинами и детьми отогнали на запасные пути, а поезд с мужчинами поехал дальше. Все были в отчаянии. Женщины плакали, пытались узнать что-нибудь у охраны, что случилось. Но все было бесполезно. И вот в этот день этот режим разлучил большинство семей навсегда. Из лагерей вернулись только единицы. Папа мой погиб в лагере. Его брат тоже в лагере погиб. И их три брата было в лагере, в Свердловских лагерях, в Софии. И только один вернулся. Он приехал в Эстонию, но тут же ему сказали, что он стоит в списках на высылку, и он сбежал в Ташкент. Значит, вот это 3 брата, а еще 3 брата погибли у немцев. Вот так. Кто у Сталина, кто у Гитлера погибли. Koolivaheaeg oli. Ja öösel koputati ukse peale. Tuli üks mees sisse. 24-25 märts, nii nagu öösel pime aeg oli. Ja 20 minutit anti aega asjad kokku panna. Aga mis minuga siis oli? Mul järsku hirm oli. Ja mul plahvatas peas mõte, idee põgeneda. Ja nii nagu ma välisukse lahti lükkasin, pandi mulle püss ette ja ääretult räme kuri hääl käratas. Igavesti see hääl meeles. Kuda! Ja püss oli ees. Kõik. Ja meie tahtsime õega muidugi seina pealt maakaarti võtta. Meil oli maakaart seina peal, et oli 5. klassis. Ei lubatud. Ema pani ühe riide, laotas põrandale, pani õmblusmasina peale ja ütles, et selle ma võtan kaasa. Ja see tegelikult päästis ka meid ikka
tohutust näljast Siberis. Siin Eestis me seisime 2 ööd päeva geenijaamas ja mind lubati välja, no kus mul 3 last, no kuhu ma oleks põgenenud. Üks naine põgenes ka, aeti taga ja ei tea, vist kätte teda ei saadud. Mehed kandsid noid pakke siis vagunisse ja mina istun ja tuleb üks sõdur ja midagi süles ja räägib midagi mulle ja paneb tolle lapse mulle sülle nagu teise käe peale. Mina vaatan, pisike näokene, mõtlesin, pühane jumal, et mul on endal nii väike, et mis nüüd saab. Aga siis tüki aja pärast siis tu ema tuli. Ja siis me olime koos ühes vagunis ka. See oli täiesti tavaline kaubavagun, niisuke, nagu kutsuti loomavagun ja sinna oli siis narisid sisse tehtud. Ja keskel siis oli mingisugune selline buržuika või raudahi, mida siis sai kütta. Ja kogu tee peal oli ikka niiviisi, et kord päevas või kuidagi siis toodi mingisugust suppi, kui oli peatus ja siis lubati inimesi välja ka minna, sest ega seal WC-d ka ju polnud selles vagunis. Et lapsed pidid ikka kuskil mingi poti peal käima ja suured inimesed lihtsalt kannatasid ja. No me olime, öösel jõudsime, viidi meid sinna külanõukogu majja, no. Ja siis hommikul siis jagati, no. Ma ei mäleta, et me oleks söönud ka midagi. Vaata, ei ole meelde jäänud, kas tähendab, see on kustunud mälust, midagi muidugi sõime, aga mida ei mäleta. Ja siis mäletan ühte hetke, ühte päeva, kus ema õhtul ütles mulle, kausi põhjas oli kuidagi sinna jäänud veel üks teelusika täis, võib-olla seda jahukastet ja natukene oli kollast rasva ollust ka seal. Ema ütles, tahad? Aga ma teadsin, et ma ei tohi võtta. Hirm sõida. Algul ütlesin, ei taha. Aga anna ikka. Näed, kui nii suur. Ja siiamaani on mul meeles see süümekat, et ema lootis, et saab ise süüa seda. Tal oli ka kõhti. Tähendab, see selline oli siis minu rõõm sellest lapsepõlvest. Isaga kirjavahetus Siberisse luba oli 2 kirja aastas ainult ja see tuli kirjutada vene keeles. Sest esimest korda, kui kirja saime isa käest, siis need kirjad kõik läbisid tohutut tsensuuri. Sest kirjas oli kohti ja sõnu, mis olid tugevalt maha kriipsutatud. No isa tuli Siberist, siis sai või sealt Vorkutast sai Siberisse meie juurde ja siis me kolisime, saime isa, ma ei tea, kuidas isal õnnestus ja sai kõik Ordõnskisse. Elasime Ordõnskis. See on Ordõnski keskkool ja Ordõnskisse meie elamine oli vaat niisugune. See on sissekäik ka on, aga seinad olid puidust ja puitpõrand oli ka olemas. Vaata, ega meie ju kasvasime nii-öelda, meid pandi sinna vene kooli, on ju, ma olen seal 2 klassi lõpetanud. Siia tulin 3. Minul vedas, mind pandi kohe 3. Aga mis mu õdedega toimus, seal löödi nad kõik 1. klassi, tulid siia, löödi jälle 2 klassi tagasi, sest nad olid vahepeal eesti keele ära unustanud. Et see oli ju tegelikult draama laste jaoks. Tagasisõit oli niisugune, et Novosibirsk, Moskva. Aga rong oli nii puupüsti täis, et ainult istekohad olid. Ja Moskvas sai kupeekoha, kus sai magada. Ja ma heitsin sinna pikali ja ma jäin kohe magama. Ja teate, mille peale märkasin? Kuis nii kaunis on hommik, kuis nii kaunis on öö, kõigil on selline tunne. See on ühest muusikalist. Selle peale märkasin raadiost, valjuhääldist
tuleb niisugune laul ja eesti keeles. Ja kui siis jõudsime Valga jaama, sugulased olid vastu lilledega ja kõik nii edasi. Ja mis tunne mul oli? Raudteejaama juures, seal on suured puud. Mul oli selline tunne, et oi, ma tahaksin tormata puude juurde, neid kallistada neid puid. no ütleme, paljud on ka küsinud. Hiljem ma olen seal Soomes seda psühholoogiat õppinud ja kõik ja olen rääkinud seda Venemaa lugu ja oma kolleegidele ja õppejõududele. Ja. Et kuidas sina, et sa oled nii palju kannatada saanud ja sinu perekond. Et kuidas sa oled õppinud vene filoloogiks, vene keele ja kirjanduse õpetajaks? Et kas sa ei vihkagi venelasi? Ja ma olen siis neile öelnud, et minu ema kasvatas meid niimoodi, et seda venelase vihkamist meis ei ole. Küll aga selle režiimi vastu oleme me kõik olnud.